Malo first ke? Ake. Phe-ang pen, phe-ang first, no? Ake phi atum mene, osomar atum, lapen patimar atum anta, kami, vangoi, ladak mane, oi, ho malo la, ladak pen ko ke, malo la, ko ke, ladak mane, ko malo la, ko malo. Nangli ta ningkan kimi, ningkan kimi nangpatidun lo ma? Kalang lo. Ningkan kimi theklong ni arong pik lo kali atum ta. Dak ke Bophong Teron arong ke di ha? Kalang lo, Bophong Teron arong, Bophong Teron arong lo. Ningkan phlikep ako, ningkan ko-an ho. Tik ke neli ke. Karbi ningkan kimi theklong pen ko-an ning arong lo nangli? Ning arongpik lo neli ke. Non sarpi ru ansi kethek thulong lo. Hala nangli no ke, nangli no ke nothengpi lo ma? Nothengpi lo. Nang mesen di nangli men tum jong de. Kache Teronpi dak Kangbura Bophong Teron asopi lo neli ke. Lang le di. Lang lo. Nang ke langjun lo ma? Tahu pu la, langjun lo punoi. Hello, hello. Nangli men pulo. Neli men ke Kasang Rongpharpi. Konat asor lo, konat si mahang thek lo nang? Neli mahang thek ke neli ke ha Doyang Basa Pothar. Neli bang ke Chokihola. Nangli ke dak Chokihola. Teron arong. Teron hem. Ko-an ning arong lo la Karbi ningkan kimi nangli theklong ba? Ning arongpik, ningkan kimi Karbi ningkan kimi along kethek along lapen kelang along jo osomar atum kelun kekan kelang along ning arongpik, chihokpik neli ke. Lasi kelang lo. La Karbi ningkan kimi ke ili Karbi le atum le palon le pute bang akhei atum ke nangpalondundedet pu ke lasi Karbi Anglong akhei atum aphan nangli kosonlo pu angtung la Karbi ningkan kimi palondunde atum aphan? La arong arong palonle seta palon dopik pu Rongbonghat, Deithor anta latum isi a-group chesengsi ho, ok an ketun loklok lo non nelitum kevang ahut ta. Dak nelitum Chokihola ta sa ke jun phru hibon kapathik do. Kachirungsi he, adon adon chirungsi. Batai an pathik tanglo dak arong ke ningkan kimi ke? Batai hini lo bon neli kethek along ke. Batai hini bala. Kevang kelang ta palon lang bo ladak? Kevang kelang anta lapu nangpo non ne kethur mi ariso nimso kethek keding atum bang thekbom rebomlo po. Pathik ponbom nangkokpo. Ilitum le palonle pute, chihok he pute, bang kaprek akhei atum ke, bang atum ta lasonsi klembomlo mati. Si ilitum ta klembom nangpo lake. Ilitum Karbi atum nangsi palonle pute bang akhei atum ke palonle. Palonlelo bang ta ningkan kimi do-etlo ke. English atum ta bang January 1 tarik lo, Assamese atum ta bang mo April 1 tarik ke bang atum ta chepalonpo ke. Pusi ilitum ta la ilitum ta la chepalon nangkokpo. Pini kam ke pini ke dovik dovik angbong setame lahai kam ri-et pensi nangli ta la Karbi ningkan kimi ke patidunlo ke di. Kalang lo, nelitum ta pado nang kam ke dobompo pulo. Seta pini ke isi apor kemelo he, arnam kanghon pen. Kanghonsi do-olo jo sarpimar, sarmar, osomar atum kelun kekan. Ning arongpik, neli ke chihokpiklo. Chalo, chalo. Oh. Karbi ningkan kimi ke ilitum Karbi atum jongsi palonle apor chepidunde pulote bang aso bang akhei atum ke nangpatidunde tahai bo. Lasi abangphutin nang Karbi atum setame kam kave pu ke kalilo, anuttin ta kam ke do-etlo setame Karbi ningkan kimi ke ili le panonde pute. Bang akhei atum panondelo lasi abangphutin Karbi aphan setame choningrilo pini arni isi ke anuttin setame Karbi ningkan kimi aphan panong ra apor chepidun kosonte. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan setame neli labang Avan Thong Nokbe a-page pen nangtum kadokave aphan setame ningkan kimi kardom pajirlo dei ho, kardom.